No idol, mayong gabi na idol. Natumig bukid idol, tuon mi og durian idol. Idol, tulo ka bukid idol. Napasa ko idol, mga tulo na yan no. Tulo. Tulo ka buk. Mga nagkuay. Dagko kay idol, mag oh. Ta. Dami kina ikotil idol. Bertirada, tirading. Da baka nagkarag ko ni. Siganahan mo dia, tiim lang. Ano gamay oh. Natin. Tara idol oh. Siganahan mo, piim lang. Dagko kay idol. Nga Ikan puyat. Ikan pa rin sa punuan. Puyat na siya idol, ang dagko na durian idol. Puyat na. Kaya nabilar man pinaabot, napuyat. Puyat. Wala tayo idol, salamat.